Nah, kemudian kasus berikutnya, ويزر وجوبا قميصه أي جيب قميصه. Seorang nang sembahyang itu wajib mengancing atau jar kita mengkimai قميصه أي جيب قميصه, maksudnya kerah baju. Di sini nah wajib dikancing nih. Ini apabila inya itu misalnya makai gamis saja los sampai ke bawah, besalawar dalam kada, bebaju dalam kada, betapih kada, pokoknya betilanjang bulat, mbah itu makai gamis sebuting, ya kalo lah. Nah, ketika inya sebelum sembahyang itu wajib nih dikancing supaya nanti ketika ruku tuh jangan terbuka. Soalnya terbuka sedikit aja kawa terlihat sampai ke dalam, kelihatan misalnya si utuh itu. Nah, itu batal langsung sembahyangnya. Tapi kalau bebaju dalam kan nang rapat baju dalamnya ini kada apa-apa, apalagi betapih pulang, ya kalo, maginnya ya kada apa-apa, apalagi beselawar. Ini nang dimaksud di dalam kasus ini kena nang los bujur di dalam gamisnya tuh kada benapa-apa lagi. ولو بنحو مسلة, walaupun menutupnya itu menggunakan semacam jar sidin jarum pentol atau cucuk baju, sama aja. Jadi disimat bujur-bujur sampai rapat, ya kalo. Nah, أو يستره jar sidin, atau mun kada kawa mengkimai tadi, mensimat, ditutupnya. ولو بنحو لحيته, walaupun menggunakan janggutnya, urangnya janggutnya misalnya tabal lawan panjang-panjangnya. Jadi ketika ruku lawan sujud tuh kawa inya menutupakan janggutnya kaya ini nah. Kawa. Nah, tuh aman. أو يده, atau tangannya misalnya rahatan ruku. Nah, jar. Rahatan sujud misalnya melindungi kaya ini. Nah, rahatan ruku, ya kalo, sebelah tangan melindungi, sebelahnya mah beingkut ke lintuhut. Boleh lah, boleh ai. Nah, kemudian pulang rahatan sujud, ya kalo lah, bisa aja dikapitnya kaya ini nah. Atau handak lawan tangannya, bisa jua. Itu ada beda pendapat, ya kalo lah, semalam ada nang madahakan anggota tujuh hanya dahi aja nang wajib, ada nang mengatakan semua anggota tujuh wajib. Nah, mun darurat nang kaya itu, ya kalo lah, kada apa-apa sebuting tangan dipakai gasan menutup dada supaya jangan terbuka. Soalnya mun terbuka, tapi mun waktu sujud rasanya, ya kalo lah, talipat jua di sini. Amun talipat jua di sini rasanya kada tambus jua ke dalam, paling waktu ruku banar ai. أو يشد وسطه jar sidin, atau inya ikat di tangahnya, pakai napa diikat di sini nah, supaya ketika ruku tuh di sini talipat, jadi kada kelihatan, jadi ingin sini aja kelihatan nah untuk lalakian nah. Nah, إن كانت عورته تظهر منه في ركوع أو غيره. Nah, apabila jar sidin keadaan auratnya itu nampak lewat kerah bajunya ngini ketika ruku atau selain ruku, misalnya ketika sujud. Apabila kada nampak, kada apa-apa ai. Macam ulun kan bebaju dalam, kaus pulang, nah ini anu pulang apa nih, rapat pulang lawan pinggulu, nah ini kada apa-apa. Handak anu kana dipacul kaya kalo lah nang kaya ini nah kada apa-apa jua. فإن لم يفعل jar sidin, apabilanya inya kada menggawi pang nang disimat atau dikima tadi atau sudahlah belum, kalau يستره ini kena waktu rukunya. صح إحرامه, maka takbiratul ihramnya sah, baca Fatihahnya sah. Nah, ثم عند الركوع إن ستره صح. Apabila ruku itu mun ditutupnya, sah sembahyangnya. وإلا بطلت صلاته, bila kada ditutupnya, kada sah sembahyangnya. Jadi inya nang takbiratul ihram tuh sah aja dulu. Ngapa lagi tuh, membaca Fatihah sah aja dulu. Nah, ditunggui dulu, ditunggui. Bilanya ruku kada ditutupnya, ini kerah bajunya terbuka, kelihatan sampai ke kemaluannya. Nah, kada sah. Bilanya ditutupnya lalu kada kelihatan, sah aja. Ini sama model-modelnya ya kalo lah, ulun pernah sekali tuh nah, napa anu artinya nih, lampu merah, jadi polisinya kada keluar dulu, ditungguinya dulu. Bilanya lewat hanya dikeluarinya ya kalo lah, bilanya kada lewat kada dikeluarinya. Sama nih, ditunggui malaikat dulu. Bilanya misalnya inya takbiratul ihram tuh sah aja. Cuma bilanya rahatan ruku kada ditutupnya, nah itu sudah dicoretnya, sudah dikali dah, artinya batal sembahyangnya. Nah, ini menutup aurat. Tapi kalau zaman sekarang baju-baju tuh sudah anu ya Allah, sudah rapat, apalagi lalakian rata-rata kadada nang kada betapihnya ya Allah, atau kadada nang kada besalawarnya. Lawan pulang alhamdulillah di negara kita nih ya Allah, mun baju bahambur. Coba lihat mun kebakaran, nauzubillah pang lah. Mudahan jangan kebakaran lagi ya kalau di sini. Nah, jadi urang tuh baju tuh ya Allah lah betuyuk. Saking banyaknya nih kita sudah. Nah, kemudian ويجب عليه السعي في تحصيل الساتر بملك أو إجارة وغيرهما. Dan wajib atas seseorang, seorang nang handak sumbahyang kisahnya nih. السعي, inya berusaha bujur kuliling ke sana kemari, في تحصيل الساتر, dalam mendapatkan penutup aurat. Jadi per orang kita ini kalau misalnya kadada bisi penutup aurat, ya wajib mencarinya. Wajib mencarinya. بملك, dengan cara memilikinya, yaitu ditukari, ya Allah, nukar. Itu memiliki ngarannya. أو إجارة, atau menyewa. Menyewa ya kalau lah. Atau meminjam sama aja jua. وغيرهما, dan selain keduanya jar sidin. Nah, ونظير ما مر في الماء jar sidin, ini kasus ini ada perbandingan dengan permasalahan nang dahulu dibahas dalam masalah banyu. Nah, napa jar sidin? Jadi di sini dulu kita ada dua kasus. Pertama meinjam lawan dibari. Meminjam atau menyewa lawan dibari urang. Nah, jadi ujar sidin di dalam hasyiahnya, apabila kita diinjami urang, itu wajib menerima untuk menutup aurat kita saat sembahyang. Atau misalnya kita kadada bisi baju napa-apa, kemudian meinjam, lalu urang mau meinjami, itu wajib jua menerima. Nah, beda halnya kalau dibari urang. Amun dibari urang, nah jar, baju gasan ikam sumbahyang, nah tapih gasan ikam sumbahyang jar. Pakai ja jar, kubariakan aja jar. Nah, ini kada wajib menerima kita. Mending sumbahyang betilanjang. Boleh sumbahyang betilanjang. Kenapa? Karena kalau meinjam atau misalnya menukari atau menyewa dan sebagainya, itu tuntung ya kalau lah dibayar, tuntung dibulikakan, itu kadada balas jasa lawan urang tu, urang tu kadada tahutang jasa lawan kita. Amun misalnya dibariakan urang, ujar agama, kenapa jadi kita kada wajib menerima mun dibariakan urang? Karena jar sidin لعظم المنة, karena kena urang nang mambari tu rasa bejasa lawan kita. Iya nang kena katuju maungkit-ungkit. Siapa nang mambari nyawa baju semalam waktu nyawa betilanjang tu siapa jar. Nah, itu kan maungkit-ungkit. Sama lawan umrah, haji, ada urang handak mahajiakan ya kalau lah. Aku, ulun handak mahajiakan pian guru ai jar nih. Nah, kada wajib menerima, padahal bahaji wajib, baumrah wajib. Tapi kita kada wajib menerimanya. Soalnya kena kalau diungkit urang ya kalau lah. Siapa nang mahajiakan nyawa semalam tu, nah gelar haji di hadapan nama nyawa tu siapa semalam, unda kalau. Nah, itu diungkit-ungkit ngitu. Makanya dalam Al-Quran, يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian membatalkan. Napa nang dibatalkan? Pahalanya. Kalau sadakahnya, baumrah sudah, umrahnya kalau dibatalkan kada kawa lagi ya kalau lah. Pahalanya nang maumrahakan urang tu nah nang batal. بالمن, dengan maungkit-ungkit, والأذى, dengan menyakiti. Model-modelnya tuh kayak ini, misalnya basadakah sambil basambat, beuh, nyawa-nyawa jua nang minta jar nah. Nah, itu ngarannya kada dapat pahala sadakahnya. Pokoknya bari sudah, jangan diungkit lagi. Nah, jadi kasusnya tadi kalau dibari urang kada wajib, kalaunya dipinjami urang wajib maambil. Mbah itu dibawa sembahyang. Kalau kita ada baju saurangan ya kalau lah kada wajib minjam. Kalau ini kada kawa pang lah, kalau zaman sekarang ini kada kawa lagi dicontohakan nang kaya ini, soalnya seberataan urang rata-rata ujar kita tu nyaman sudah artinya. Nah, kemudian ويقدمه على الماء. Nah, Ujar sidin misalnya kasusnya seperti ini. Kita ini bisi duit. Duit ini hanya kawa dibelanjakan salah satu aja. Mun kada menukar baju, menukar banyu. Nah, kan baju ini syarat sah sembahyang, ya kalo lah. Banyu pun gasan baudu syarat sah sembahyang jua. Lalu nang mana nang lebih diprioritaskan, nang mana? Manukar baju kah, manukar banyu kah? Maka duitnya ini satu-satunya harus, apa jar kita, hanya kawa manukar salah satunya kaitu nah. Nah, itu jar sidin wa yuqaddimuhu alal ma, maka lebih diutamakan manukar baju pakaian daripada manukar banyu. Alasannya kenapa? Lidawami naf'ihi, karena manfaat manukar pakaian itu kan panjang, ya kalo, berkesinambungan, lawas. Kalau banyu tuntung baudu habis ai dah. Kalau pakaian dipakai untuk hari-hari berikutnya kah? Kawa. Wa li'annahu la badala lahu. Nah, alasan berikutnya pulang, nang ngaran penutup aurat tu kadada kalu lah gantinya. Kalau banyu ada aja gantinya, batayamum. Banyu ada aja, tanah tu gratis aja, ya kalo lah. Misalnya tu kan, misalnya mun banyu misalnya jar urang bayar, tanah nang kita jajak gratis aja, batayamum sudah. Nah, duitnya tukarakan ke baju aja. Lain mun misalnya duitnya cukup nukar banyu lawan baju tu wajib nukar keduanya. Tapi mun cukup salah satunya aja, baju nang utama. Nah, wa yusalli ariyan ma'a wujudi satirin najisi, dan seseorang itu wajib sembahyang batilanjang dalam keadaan penutup auratnya tu ada aja, cuma najis. Penutup auratnya tu misalnya kana tahi atau kana kamih atau pokoknya kana najis-najis lah. Kadada lagi bisi baju lain inya. Nah, wajibnya sembahyang batilanjang, kada boleh makai baju ngitu. Berarti inilah, apa jar kita tu lah, masalah najis ini sangat kuat di dalam hukum sembahyang, ya kalo, lebih kuat daripada nang sembahyang kada bisi pakaian sama sekali. Soalnya kita walaupun batilanjang, ya kalo lah, Allah Ta'ala menerima aja. Amunnya kita banajis, memakai pakaian nang banajis, nah itu kan kada pantas, ya kalo, di hadapan Allah Ta'ala kita membawa nang rigat-rigat. La ma'a wujudil harir, jar sidin, kada bulih batilanjang sembahyang amun sutra ada aja. Kan untuk lakian tu haram hukumnya memakai sutra, haram. Cuma apabila misalnya kadada bisi pakaian lain, pakaian lain banajis barataan, hanya satu-satunya misalnya sutra, BHS misalnya, sutranya asli lah, bukan sutra sintetis. Tapih BHS sutra asli, bujur-bujur asli, 100% pulang atau 99% sutranya, itu kada boleh dipakai lakian. Tapi mun sutra sintetis saja jar, nang kaya apakah sutra sintetis itu kada paham jua ulun, tu boleh. Bal yalbasuhu lil hajati, jar sidin, maka inya harus memakai sutra tadi karena memang diperlukan untuk sembahyang menutup aurat. Bila sembahyang batilanjang kada sah sembahyangnya. Ada aja penutup aurat nang boleh. Nah, walau amkanahu tathhirus tsaubi wajaba wa in kharajal waktu. Seandainya inya ini memungkinkan kawa membersihkan pakaiannya. Ini kita kada taalami pang, ya Allah, sabarataan ini kita kada mungkin taalami di wadah kita sini. Nah, kecuali nanti terjadi napa misalnya wabah nang lebih parah pada Covid, nauzubillah pang lah. Lalu miskinan urang sabarataan, bisi baju sabutingannya aja, ya kalo lah, nauzubillah pang. Mudahan jangan, ya kalo, nang ini aja kita mauk banar sudah. Nah, seandainya memungkinkan seseorang itu membersihkan pakaiannya, wajaba, maka wajib. Artinya kaya ini, ini kena najis sudah pakaian nah. Waktu zuhur masuk sudah. Nah, kemudian ujar keluarga nih, aku kena datang jam 6 membawa banyu banyak banar. Nah, berarti napa, jam 6 tu kawa kena kita membersihi baju nang kena najis nih. Berarti biar aja kita nunggu jam 6 aja, kada usah sembahyang zuhur. Asar masuk, kena aja dulu sembahyang asar. Pas jam 6 datang banyunya, basuh, cuci, sudah bersih hanyar sembahyang zuhur qadaan, hanyar misalnya masuk maghrib hanyar sembahyang asar qadaan. Bedosa lah kita mangqada ngitu kah? Kada bedosa. Karena tadi darurat ya kalo, menunggu banyu untuk membersihkan pakaian gasan nutup aurat. Nah, wala yusalli fihi aryan, dan inya kada boleh sembahyang di dalam waktu nitu dalam keadaan betilanjang, kada boleh. Zuhur masuk, pakaian najis, kemudian ada nang madahkan kena sore ada datang banyu gasan mandi dan sebagainya. Nah, sudah. Zuhur tu jangan disembahyangakan dulu. Nunggu pakaian bersih aja dulu. Walau hubisa ala najsin, seandainya seseorang itu ditahan atau dipenjara, nang mana di penjara itu hibak lawan najis, di penjara di bakas kandang sapi atau kandang burung dan sebagainya, lalu dipenjara di situ, hibak lawan najis kalo lah tahi-tahinya tu. Nah, farasya sutrata alaihi wa shalla aryan. Maka inya disuruh, kan urang nang di penjara tu biasanya ada baju, ya kalo lah, ada tapih, membawa baju atau selawar, atau membawa tapih, atau membawa gamis, masuk penjara. Mbahnya masuk penjara, sakalinya di penjara hibak lawan najis. Nah, maka jar sidin inya wajib maulah bajunya ngitu sebagai lapik, kemudian sumbahyang betilanjang. Kada boleh kita sumbahyang napa? Sumbahyang tetap makai gamis misalnya, dalam keadaan najis nang disujuti, nang di napa, nang diduduki. Pokoknya baju pacul, ulah lapik, kemudian kita sumbahyang betilanjang. Nah, itu kaya itu caranya. Wa atammal arkan, lalu inya menyempurnakan rukun, artinya rukuknya sempurna, sujudnya sempurna, wala i'adata alaih, dan inya kada wajib lagi membuliki atau maulang sembahyangnya. Asalnya dalam keadaan sembahyangnya beudu lah jua. Nah, habis kita membicarakan masalah penutup aurat. Nah, kemudian masuk kita membicarakan syarat nang kesembilan dari kesahan sembahyang. Asy-syartut tasi' istiqbalu ainil qiblati ayil Ka'bah. Syarat yang kesembilan yaitu mahadap ainul kiblat, mahadap bukuan Ka'bah, mahadap bendanya nang benda kiblat tu ya Ka'bah. Wajib mahadap, kita nang jauh dari Makkah pun wajib mahadap bukuan Ka'bah. Fala yakfit tawajjuhu li jihatiha. Maka jar sidin belum cukup kalau hanya mahadap ke arahnya. Maksudnya apa? Ke jihatnya kada cukup jar sidin, artinya kada sah sumbahyang bilanya inya hanya mahadap ke arah kiblat, tapi kada mahadap ke bukuan kiblat lah. Ini kaya apa maksudnya? Misalnya kalau wadah kita di sini kiblat tu misalnya arah barat ya kalo lah. Nah, arah barat. Arah barat itu kan misalnya lintangnya dari sini sampai ke sini ya kalo lah. Nah, itu lintang arah barat dari sini sampai ke sini. Nah, Ka'bah ada di arah barat. Ka'bahnya misalnya ada di sini nah misalnya. Nah, Ka'bahnya di sini. Sedangkan arah barat tuh lintangnya dari sini sampai ke sini. Nah, pian wajib mahadap ngini, bukan mahadap arahnya. Kan arah barat tuh dari sini sampai ke sini. Misalnya nih, ini arah barat jua, kalo jar ini arah ke Ka'bah jua jar. Pian mahadap ke sini. Bujur aja ini arah barat, bujur aja kiblat ada di arah barat, tapi pian luput ma kada mengenai nang bukuannya. Nah, jadi kada cukup jar sidin mahadap ke arahnya, tapi harus ke sini bujur. Kan arah barat tuh misalnya berapa ratus kilo ya kalo lah. Nah, di kiluan keberapa Ka'bah tuh ada? Sekalinya di kiluan kelima. Nah, di kelima sini pang mah lintang nang lima sini kita mah mahadapnya. Kada boleh di lintang 20, lintang 90 misalnya, kada boleh. Makanya ya kalo lah orang baulah mihrab tuh dasar bujur-bujur mencari di mana arah Ka'bah nang bujur. Makanya ya kayanya misalnya kada wajib mahadap bukuan kiblat, Datu Kalampayan tuh kada maalih kiblat di mana, di Sungai Batang ya kalo lah, di masjid-masjid Sungai Batang tuh kada dialih sidin kiblat. Ya kayanya hanya wajib mahadap ke arahnya aja. Ini wajib mahadap ke bukuannya. Ujar sidin ini salah kiblatnya. Geser. Lil khabari sahih, karena jar sidin berdasarkan hadis sahih, annahu sallallahu alaihi wasallam shalla rak'ataini fi wajhiha wa qala hadhil qiblah. bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang dua rakaat di hadapan Ka'bah. Wa qala hadhil qiblat, lalu Rasulullah bersabda, ini kiblat sembahyang kita, ya Rasulullah. Nah, artinya apa? Hazihi itu kan isim isyarat, ya kalo lah. Ini berarti kada kawa lagi nang lain. Makam Ibrahim kada ditunjuk sidin. Napa lagi misalnya nang lain-lainnya kada ditunjuk sidin. Wa khabaru ma bainal masyriqi wal maghribi kiblah. Nah, dan jar sidin hadis nang lain itu arah antara timur dan barat itu ya kiblat. Ini jar sidin mahmulun ala ahlil Madinah. Ini diarahkan pahamannya kepada penduduk Madinah. Kalau kita di sini misalnya antara timur dan barat itu luput, ya kalo lah. Untuk wadah kita di sini luput antara timur dan barat. Kalau kita rasanya menghadap ke barat, ya kalo, ke matahari napa? Ke matahari tinggalam, ya kalo kita. Nah, kalau kita menghadap antara timur dan barat tuh misalnya napa, selatan ke utara kah? Nah, kalau kita menghadap ke situ, misalnya ke situ, luput kita, kada sah sembahyang. Tapi wahini canggih aja sudah, ya Allah, di HP ada, di mana lagi nang orang bejual nang anu tuh, sajadah aja ada wahini sudah, ya Allah, arah kiblatnya. Nah, nyaman aja sudah, canggih aja gitu. Wala budda an yusamitaha bi jami'i badanihi, jar sidin, dan wajib, artinya kada boleh kada, seseorang itu menghadap kiblat dengan seluruh badannya, seluruh badan harus menghadap bujur-bujur ke kiblat. Nah, ini kisahnya, ini kasusnya ketika kita berada di Mekah di hadapan Ka'bah bujur. Kalau di sini kan kita hanya sekitar zon aja, ya kalo lah. Nah, kompas ke mana mengarahkan, oh ke situ. Nah, sudah andak situ. Sembahyang. Nah, itu kan sangkaan kuat kiblat di situ, ya kalo lah. Nah, jar sidin kalau orang nang sembahyang di hadapan Ka'bah itu wajib menghadapakan seluruh badannya tuh kana bukuan Ka'bah tuh nah. Jadi nah pas kana bukuan Ka'bah. Falau kharaja ba'du badanihi batalat salatuhu. Seandainya separuh awak kana, nah ini misalnya Ka'bah, separuh awaknya kana Ka'bah, separuh awaknya luput dari Ka'bah. Nah, itu napa? Itu jar sidin batal sembahyangnya. Kalau ai misalnya rahatan rakaat ketiga, sekalinya ada urang misalnya di higa pina macam-macam, lalu baalih menyingkir ke sebelah sini, ke sebelah sini menyingkir. Nah, itu pas luput dari arah nang Ka'bah bujur, nah itu batal sembahyangnya. Ini untuk orang nang sembahyang di hadapan Ka'bah. Nah, kemudian au ba'du saffin tawilin imtadda bi qurbiha an muhadzatiha batalatis shalah, jar sidin. Atau sebahagian saf nang memanjang ke belakang. Kan kalau di dalam Masjidil Haram itu kan memutar ya kalo, jadi saf tuh model kayak ini nah. Nah, model memanjang kayak itu nah. Nah, itu misalnya urang nang parak Ka'bah itu takaluar dari saf nang memanjang itu. Nah, ini ulun kada tapi tahu pang lah anu apa ngarannya. Jadi ini kada kawa menyontohakan, soalnya ulun kada pernah ke sana nang langsung melihat bujur itu nah. Cuma ringkasnya, apabila masalah saf ngini ada aja sudah di sana garis-garisnya tuh nah, umpati garisnya tuh. Bilanya di luar pada garisnya tuh kada sah sembahyang pian. Nah, sudah ya kalo lah, ini kita lewati aja, soalnya ulun kada pernah ke sana. Semalam handak jua pang umrah nang 2019 awal tadi handak umrah, sekalinya bulan Rajab tuh sudah Covid sudah ya nang kada jadi. Daripada mauk-mauk baik bawa kawin duitnya ya. Nah, kemudian berikutnya, wa yajibu istiqbaluha fi kulli shalatin. Dan wajib menghadap kiblat itu pada semua sembahyang wajib. Sembahyang fardu, sembahyang sunat wajib. Illa fi salati syiddatil khaufi kama ya'ti, jar sidin, kecuali pada saat salat syiddatul khauf. Salat syiddatul khauf ni artinya sembahyang nang sangat ketakutan bujur. Seperti waktu peperangan atau waktu nang pembunuhan massal. Kalau dahulu kan ujar kisah-kisah orang tua bahari itu bubuhan PKI, ya kalo lah. Buhan PKI itu bila ada orang sembahyangan, nya menyerang dari belakang, dibunuhinya. Nah, waktu itu boleh kita sembahyang nang kada mahadap kiblat misalnya. Nang ini napa, nang ini misalnya mahadap di belakang, misalnya mengebelakang boleh. Bejaga-jaga ya kalau sambil. Kama ya'ti jar sidin, nah ini pembahasannya nanti. Lawas lagi. Wa salatil ajizi, dan jar sidin kecuali sembahyang orang nang kada mampu mahadap kiblat nih. Kamaridin, seperti orang nang garing, nang kada kawa baapa-apa, la yajidu man yuwajjihuhu, nang kada mendapati orang nang kawa maarahakannya. Orang nang kawa maarahakan inya ka kiblat ni kada mandapati, nang menjaga misalnya bininya aja. Ya kalau inya sudah baudu, lalu misalnya handak minta arahakan ka kiblat, sakalinya nang maarahakan ni bininya aja, bininya ni ngalih banar maarahakan, kalau tegatuk-gatuk batal pulang udu nih. Nah, dansanaknya kadada, misalnya mintuhanya kadada jua, kuitannya kadada jua, ya sudah sembahyang seadanya, mahadap ke mana aja boleh. Wa marbutin ala khasbatin, nah sembahyang orang nang diikat di pohon. Ya kalau diikat di pohon, misalnya diculik urang diikat di pohon. Sakalinya diikat di pohon ni kada maarah ke kiblat. Kiblat situ membelakangi. Ya sembahyang seadanya. Kayak ini pang sembahyang lah. Isyarat-isyarat aja. Wa ghariqin jar sidin, dan sembahyang orang nang karam. Ini misalnya kita berada di satu sampan, apabila kita berpindah ke sebelah sana mahadap kiblat, maka sampannya ini tinggalam. Jadi kita harus tetap di situ-situ jua supaya jangan tinggalam. Nah, ya sembahyang seadanya di situ-situ jua. Tapi kalau kada tinggalam, kawa aja berpindah ya kalau lah. Wa maslubin, sembahyang orang nang disalib. Nah, mun disalib tu kada kawa baapa-apa ya kalau lah. Diikat, nah, dibentangakan tangan. Diarahkan pulang ke belakang kiblat, inya membelakangi kiblat, kada kawa mahadap kiblat ngarannya. Nah, fayusalli ala hasabi halihi, maka orang-orang nang seperti ini jar sidin boleh sembahyang bagaimanapun keadaannya, seadanya. Boleh. Wa yu'idu, tapi wajib diulang kena apabila sudah dalam keadaan normal. Tadi kan diikat di pohon kada normal ya kalau lah, disalib tu kada normal. Nah, kena sudah normal hanyar diulang. Nah, ini menurut pendapat di sini ya kalau lah. Tapi ada rasanya Imam Qadhi Husin itu berpendapat bahwasanya kada wajib diulang jar sidin. Asal sembahyangnya dalam keadaan suci dan bebas dari najis. Nah. Tapi mending meumpati kaul nang muktamad di sini ya kalau lah. Diulang. Sama kayak kita tuh misalnya betrapel ke mana, ke Samarinda. Sekalinya bisnya kada sing singgahan, mulai sini sampai ke Kuaro sana atau sampai ke Panajam kada besesinggahan bisnya nih. Mun handak makan ditawarinya di situ jua misalnya kan, nah ini ada bejualan nasi bungkus, makan, makan di situ jua, nukar di situ jua. Artinya dimurahinya supaya jangan besinggahan. Jadi mulai sini sampai ke Panajam tuh misalnya 12 jam ya kalau lah, berapa sembahyang mun tulak misalnya jam 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jam 10 malam berapa sembahyang, berapa sembahyang nang dilewati. Jadi itu sembahyang zuhurnya ya sembahyang menghormati waktu aja, sembahyang asarnya menghormati waktu, sembahyang maghrib menghormati waktu, sembahyang isya kan masih ada waktunya jam 10 malam tuh. Nah tuh jadi sampai di tempat Panajam misalnya menunggu feri nyebarang, sembahyang ai ya kalau lah, zuhur qadaan, asar qadaan, maghrib qadaan. Tapi ini badosa lah, kada badosa. Nah, wa illa fi naflis safaril muayyanil maqsad al mubahi ay al jaizi wa in kuriha. Nah, dan jar sidin dikecualiakan jua sembahyang sunat di perjalanan. Jadi tadi kan wajib kalau lah menghadap kiblat pada semua sembahyang. Nah, ada pengecualian kecuali sembahyang syiddatul khauf satu. Nang kedua sembahyang sunat di perjalanan. Al muayyanil maqsad, nang mana perjalanannya itu jelas tempat tujuannya, kada nang asal tulak kada tahu ke mana. Pokoknya seorang handak tulak jar, kada tahu ke mana, di mana arah tujuan membawa ke situ pang seorang datang. Nah, itu orang nang tujuan kada jelas tulak ke mana-mana itu kada boleh qasar. Kada boleh mangqasar, manjama tu kada boleh. Nah, di antaranya di sini kada boleh jua inya sumbahyang sunat di mana kena di atas tunggangannya atau di atas kendaraannya, kada boleh. Ini nang dimaksud sidin sembahyang kada mahadap kiblat waktu di atas kendaraan atau waktu sambil berjalan tulak. Al-mubahi nang mana perlayarannya itu dibolehakan lah, al-jaiz jar sidin nang boleh, bukan nang haram. Kalau nang haram kada boleh, kada ada dispensasi di dalam perlayaran nang haram tu, kada ada. Wa in kuriha, walaupun perjalanannya itu hukumnya makruh. Perjalanan nang makruh. Perjalanan nang makruh ini dicontohakan sidin seperti orang nang tulak sorangan. Tulak misalnya ziarah Wali Songo sorangan. Ya kalo lah, kada berombongan. Nah, itu makruh jar sidin. Wa in qasura pulang, walaupun perjalanannya itu kada jauh. Jadi misalnya macam ulun ni nah, bi an kana milan jar sidin, misalnya perjalanannya itu 1 mil aja. 1 mil itu kan kalau ukuran di dalam fuqaha itu ada nang madahkan 1,6 kilo, ada nang madahkan 2,6 kilo. Mun 2,6 kilo tu sini-sini ke Masjid Raya tu 2,6 kilo lah. Atau misalnya pian di sini rumah, gawian pian misalnya di kantor, di mana kantor pian misalnya labih pada 3 kilo, ya kalo lah, nah sambil di kendaraan, usolli sunnatad duha, Allahu Akbar. Ya kalo, boh, boleh. Macam ulun nih misalnya kena bulik nih, ya kalo lah, sembahyang witir 11 rakaat di dalam motor nah. Usolli sunnatal witri, Allahu Akbar. Jalan ai lagi nah, bismillah. Dhalin amin. Sabbihisma rabbikal a'la. Boh, boleh. Tapi syaratnya jar sidin perjalanannya harus 1 mil. Fa aksara, labih. Nah, la aqalla, kada boleh kurang pada 1 mil. Mun kurang pada 1 mil, mulai sini ka warung sini aja handak manukar rokok, ya Allah lah. Bejalan sembahyang sunat isya seorang nang ba'diyah, mulai sini ka warung sini aja. Nah, itu kada boleh. Kecuali perjalanannya sampai ke Masjid Raya, nah itu boleh lah, boleh. Apalagi ulun yang ulun nang jauh. Fahina idzin la yushtaratul istiqbalu fihi bitafsilihil ati. Nah, jar sidin, maka ketika kasusnya seperti ini, ya kalo lah perjalanannya jelas ke mana, imbah itu pulang perjalanannya boleh-boleh aja, kada haram, imbah itu pulang perjalanannya itu labih pada 1 mil, bekendaraan atau bemotor, maka jar sidin kada disyaratkan inya menghadap kiblat pada sembahyang sunatnya lah, bukan sembahyang wajib, sembahyang sunat, sembahyang duha, sembahyang witir, sembahyang napa aja biar, ya Allah lah. Tarawih, ya kalo mun misalnya pian haur banar nih, bulik dari Amuntai misalnya habis isya, tarawih ai sambil nah. Waladhdallin, amin nah. Sorangan ya kalo di kendaraan atau di mobil. Bisa. Bitafsilihil ati, tapi nanti ada rincian-rinciannya nah di belakang sini. Nah, balum lagi, oh, jangan dicontohakan sebelum pian tahu rincian-rinciannya kena di sini. Ada perinciannya. Lima sahha annahu sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan hadis sahih bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ala rahilatihi fis safari ghairal maktubati haitsuma tawajjahat bih. Nah, dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pernah sembahyang di atas kendaraan sidin. Nah, kalau orang bahari itu kendaraannya napa? Bagol ya kalo lah, keledai, onta, kuda. Kalau sekarang lain lagi ya kalo lah. Mobil, sepeda motor, napa lagi, sepeda dan sebagainya itu wahini. Nah, dulu jar Rasulullah pernah sembahyang di atas kendaraan sidin, ghairal maktubah, selain sembahyang nang wajib lah. Artinya sembahyang sunat napa aja boleh digawi di atas kendaraan asal dalam perlayaran. Amun misalnya di rumah jangan. Haitsuma tawajjahat bihi. Nah, kemana aja kendaraan sidin mengarah, itu kada menjadi masalah. Artinya sidin manarusakan sembahyang sidin ketika onta sidin ke sini, tetap ai jua sidin batarus sembahyang. Onta sidin ke sini, ke kiri, ke kanan, kena mundur, tetap ai sidin sembahyang. Kada membatalakan ujar kita. Nah, kalaunya waktu sembahyang wajib, hanyar sidin turun sembahyang di tanah. Ai jar sidin fi jihati maqsadihi. Ini maksudnya jar sidin ontanya itu mengarah ke tempat nang dituju. Jadi misalnya macam pian telah tempat tujuan pian misalnya ke kantor, kantornya misalnya ada di Pal 3 misalnya. Nah, itu kita tuh misalnya jalan mana mulai rumah sudah berencana. Jangan sampai tebelok-belok lagi. Nah, sudah ada rencana mulai rumah jalannya ke situ-situ jua sudah. Lalu ai mulai sembahyang duha terus saja nah. Amun ada tebelok misalnya dari jalan nang asal, batal am. Misalnya sakalinya napa tiba-tiba hati kita handak manukar rokok atau handak manukar pulsa. Di situ murah pulsa jar. Babelok dari jalanan nang asal ka Pal 3 tadi. Nah, itu batal. Pokoknya harus lurus ke jalanan asal, apalagi mun misalnya jalanan itu memang mahadap kiblat. Kalau jalanan itu memang mahadap kiblat macam nang di Sungai Tuan, ada kalau kan Datu Kalampayan itu basinghaja sidin maulah sungai. Sungainya itu salajur diulah jalan. Kalau dahulu jalan kadada ya kalau lah, jadi sungai aja, mbah itu bejukung. Nah, jadi ketika bejukung, itu jukungnya arah ke situ, itu napa sembahyangnya mahadap kiblat. Jadi kada babelok-belok lagi. Nah, itu sah. Bahkan kena jar sidin di bawah sini sembahyang wajib pun sah. Walaupun jukungnya itu jalan, sah aja. Asal terus-terusan mahadap kiblat, kemudian urangnya kada nang gulang gail nang anu tuh kada, mbah itu pulang nang ketiga, ruku sujud kawa dilakukan, sah. Kalau sekarang tuh kan jalanan ya kalau lah, kalau bekapal kada kawa lagi jalan Sungai Tuan tuh. Wahini bamotor aja lagi nah, misalnya motor pickup diurai sajadah, motor pickupnya jalan. Jalan misalnya arah anu, sembahyang pian di situ, sembahyang zuhur, motor pickupnya jalan lurus saja. Soalnya jalan lurus tuh kan kiblat ya kalau lah. Datu Kalampayan sengaja maulah supaya itu jadi kiblat. Itu sah sembahyangnya aja. Di bawah sini ada kita dipadahkan. Nah, wa qisa bir rakibi al masyi, jar sidin dikiasakan orang nang bekendaraan itu dengan orang nang bekendaraan tadi dikiasakan orang nang bejalan. Nah, boleh jua kita bejalan misalnya mulai mana handak haulan Sakumpul ya kalau lah, bejalan pagi mulai sini sambil bejalan sambil sembahyang duha. Nah, Allahu Akbar. Bejalan nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Wadduha wal laili. Nah, ruku stop dulu. Mun ruku, ruku berhenti. Jadi ruku, ruku bujur. Kemudian sujud, sujud bujur. Kemudian duduk, duduk bujur. Nang boleh bejalan tuh kena waktu baca Fatihah lawan baca surah aja. Tuh ada di bawah sini kena. Nah, wa li anna bin nasi hajatan bal daruratan ilal asfar. Nah, kenapa garang jar sidin jadi sembahyang sunat itu dibolehakan dalam keadaan apapun walaupun kada mahadap kiblat? Dibolehakan. Nah, karena jar sidin semua orang pasti ada keperluan. Semua orang pasti perlu, bahkan harus melakukan perlayaran, harus melakukan perjalanan. Ya kalau lah, seberataan kita, ulun aja melakukan perjalanan ke sini. Ke mana aja ya kalau pasti melakukan perjalanan. Nah, falau kullifu, seandainya mereka itu dibebani, artinya sembahyang sunat sama aja lawan sembahyang wajib, ikam harus berhenti di tempat, mbah itu pulang kada boleh berjalan, kada boleh di kendaraan. Pokoknya sembahyang sunat sama lawan sembahyang wajib. Nah, itu jar sidin, lataraku auradahum limasyaqqatihi fih. Maka mereka akan meninggalkan wirid-wirid mereka karena berat banar melakukan itu. Misalkan kayak ini, pian misalnya jam 9 tuh pasti sembahyang duha sudah. Ya kalau lah, nah pas jam 9 tuh naik pesawat, kawa lah sembahyang duha. Nah, amunnya misalnya pian tetap handak melakukan sembahyang duha di pesawat misalnya, lalu jar agama wajib menghadap kiblat, wajib sembahyang kayak sembahyang wajib, itu kada kawa. Sudah duduk di pesawat, mun kita sembahyang duha, ditunggu orang sariki pramugari, ya kalau bekiau. Nah, kada apa-apa, masuk ke pesawat, jalan pesawat, sembahyang duha di pesawat, bolehlah, boleh, sah lah, sah. Gugurlah sembahyang duha pian hari itu, gugur sudah. Nah, ammal fardu jar sidin, adapun sembahyang nang wajib. sembahyang nang wajib nang lima waktu. Walau janazatan, walaupun jar sidin sembahyangnya itu fardu kifayah. Sembahyangnya fardu kifayah. Wa manzuratan, atau sembahyang nang dinazarakan. Sembahyang nang dinazarakan, sembahyangnya asalnya sunat, tapi limbah itu dinazarakan lalu jadi wajib. Misalnya amunnya payu tanah unda ini, unda handak sembahyang duha kena pas, misalnya amunnya payu tanah ngini jar, kena aku handak sembahyang duha kena isuknya lapan rakaat. Nah, itu wajib tuh, kada sunat lagi sembahyang duhanya. Fala yusalli ala dabbatin sairatin mutlaqan, maka jar sidin kada sah, kada kawa dilakukan, fala yusalla lah di sini, kada bisa dilakukan sembahyang itu di atas kendaraan nang sedang berjalan. Itu sembahyang fardu. Sama ada perjalanannya itu jauh atau dekat, sama ada, kalau di sinilah secara mutlak itu sama ada mahadap kiblat atau kada mahadap kiblat, jar sidin tetap kada sah. Nah, ini maksudnya sembahyang di atas kendaraan nang kendaraan itu bebentuk binatang. Onta, kuda, ya kalo lah, sapi, dan sebagainya. Nah, di bawah kena mungkin ada itu penjelasan tentang dalam mobil. Dalam mobil atau kalau mobil nang macam mobil ulun ni kada kawa berdiri. Mun mobil bis misalnya atau camper van nang diulah urang rumah mobil, nah itu misalnya kawa maurai sajadah di situ, nah itu bisa sah tuh walaupun bejalan, asalkan ada nang menyupir. Nah, itu nang menyupir ini paham kiblat tuh arah mananya tahu, jadi ke arah kiblat aja. Nah, mun di Sungai Tuan tuh sah tuh. Tapi mun di jalanan kita ini bisa kada sah, soalnya pian mulai pal 1 masuk pal 4 atau pal 6 tuh bisa beda kena kiblatnya. Nah, itu kada sah tuh sembahyangnya tuh. Kecuali mobilnya bemandak, hanyar sah. Nah, li'annal istiqrara fihi syurita jar sidin, karena di dalam sembahyang wajib itu ada persyaratannya, orang nang sembahyang itu harus tetap jangan ada begarak-garak. Nah, jadi orang nang sembahyang wajib itu syarat sembahyang di satu tempat lah, syarat sembahyang di satu tempat, inya tuh di tempat itu kada begarak. Maksud kada bagarak tuh walaupun tempat itu jalan ya kalo lah, tapi inya tuh kawa mengendalikan diri supaya jangan begarak-garak kan. Kalau bemotor tuh kena jar. Nah, ada begarak-garak itu, nah itu kada sah tuh. Tapi kalau kita bisa mengendalikan diri, menahan, jalanannya mulus banar misalnya kan, lalu kada tegarak-garak, nah itu sah. Imbah itu pulang mahadap kiblat, bilanya taliung pada kiblat kada sah. Imbah itu pulang kawa ruku, kawa sujud. Nah, ini ada tiga syarat kena untuk masalah berikutnya kena ada. Nah, ihtiyatan lahu, karena jar sidin kita lebih mengambil sikap hati-hati untuk salat fardu. Kenapa? Karena Rasulullah itu ketika sembahyang sunat aja nang di atas kendaraan. Nah, sambil tegarak-garak kada apa-apa kaya itu, nah ya kalo lah. Nah, kalaunya sembahyang fardu sidin turun pada kendaraan. Nah, habis ya kalo. Nah, kemudian na'am jar sidin in khafa minan nuzuli, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah, ini minggu akan datang nanti kita membahas tentang bagaimana cara sembahyang nang sunat tadi di atas kendaraan. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Ada pertanyaan lah? Kalau kadada kita berdoa ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'athna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.